shamunki, chasnalla shamupay. 1949 wata, Caliatapi, Caycoltapi punta crikuna tiyashkami. Paykuna purapika, Anacleto Pukuna, Fidel Mañay, Custodio Quispe, Juanita Pukuna, Mercedes Mora, paykunami punta crikuna kashkakuna, Coltamantaka, Nicolás Lamar, José Bawa Cajas, shuktakunapish paykunami Apunchik Jesusta crishkakuna. Crikuna bautizarikun nikta uyashpaka tukuy gentekunami yakuka chakinkami, Colta kucha chinkarinkami nishpa manchachishkakuna. Chashna nikukpipish paykuna kay yakupi bautizarishkakunami. Gentekunaka yaku chakinchu manachu chakin achkatami chapakushkakuna. Mana yakuka chakishkachu, ashtawanpish crikunami Chimborazopika achkakuna mirarishkakuna. Shinallatak, kay yakupimi kunan punllakunakamapish achkakuna bautizarishpa katinkuna. Tayta Diosta Diosolopagui ninchik, 1600 watamanta 1700 watakunapipish evangeliokunata kaypi chankakukpipish punta kay lugarmantami evangelioka tukuy Ecuador llaktaman mirarishpa rishka. Ñukanchik bautizarinkapak prepararina karka, por ejemplo, nishun ñuka partemanta, ñuka kikinmanta, tayta Juan, señora Leona, ñukaman kurka, nishun chusku panka, chusku pankata killkashkata, chayta yachana karkanchik, imapa bautizarikunchik, imamanta bautizarikunchik. En ese entonces había comenzado la obra entre los jóvenes. Y en la laguna de Colta, el primer año después de que mis padres llegaran a Chimborazo, entonces tuvieron el bautizo de los primeros 4 creyentes que se bautizaron, y todos tenían menos que 20 años de edad. El uno que todavía vive es el señor Basilio Malán, de Troje. Él es el único ahora, los de los primeros bautizados. También había una señorita en ese entonces que vivía en Caliata, que había trabajado con la señora Leona de Malik y el don Juan, desde los años 40, 48, 47, 48. Es cuando ella vivía con ellos y ella se salvó y se bautizó. En Colta le habían dicho los religiosos de ese entonces que iban a morir los pescados, iban a perder la totora, los patos, los pescados, todo eso iban a perder por escuchar a los herejes.